akan segera dimulai. Salama' bongi lako kita sola nasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomai kami Majelis Gereja Jemaat Sundun, kikua iamoto kikua tatorro rapa'mo sola nasang, tapemelemi tu o'kota, tasitingayo Puang. Pak, ada liturgi, Pak. Iya. Ba'tu pira-pira uluanna tu la talai lan te kamenombanta sola nasang, padolo dio mai kikua. Kikua mengkatabe'kan lako olo mala'bi'na Bapak Ibu Pendeta Jemaat, la buntunna jomai nominasi gereja. Dewan yang terhormat, serta Bapak Ketua Dewan yang terhormat, tu tasisolangan bongi totemo, kikua mengkatabe'kan lako olo mala'bi'na torroan karana pentionganna, tu tae' kipasanan rinni. Atu pissanna iatu pembukaan tu ibadah, tu napandu lako Majelis Gereja Jemaat Sundun. Na ma'pentarunna bayanan mali' dio mai keluarga, tu nabawakan lako Puang Doktorandus Kendek Rante.